Hais nyob zoo os, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv nyob hauv tsev na yom, ces kuv los noj txiv na. Cov txiv no ces yog kuv niam muab tuaj na, kuv niam muab tuaj rau kuv, tuaj rau peb cov niam tub no na yom. Cov no ces peb hu li tias txiv theej kab no na yom, tab sis kuv hnov cov nyob rau sab Nplog teb thiab sab Meskas los yog li cas na yom, ces lawv hu tias txiv mom kiab no, txiv dab tsi. Nej cov nej ho paub no los nej ho sau ntawv qhia kuv, qhia tias saib nej hu li cas no na yom, ces kuv thiaj li paub na. Ho peb ces peb tias txiv lws theej kab no na yom, txiv lws theej kab no na. Kuv kuj tsis paub tias lwm lub zos los yog lwm lub xav li ko na yom, ces lawv hu li cas no na yom. Tab sis feem coob ces tej zaum hu li ntawd ntau xwb tiag. Ces kuv tsis paub tias nyob txawv teb chaws ces nej hu li cas yom, kuv hais tau lub npe tab sis tsis meej li ces xyov yog hu li cas na. Kuv niam na, hnub no tias kuv txais tau koj qhov txiv los dab laug twb nqa los txog kuv na yom, ces kuv yuav los noj na. Yog yus niam ces yus niam thiaj hlub hlub yus os cov phooj ywg sawv daws. Leej nyob ib qho deb deb ces kuv niam xa muab rau kuv tus nus xa los na yom, kuv tus nus mus saib kuv niam ces nws muab rau nws nqa los rau peb cov niam tub no noj noj no na. Cov no ces yog cov qab qab zib na, tsis yog cov qaub, yog cov qab zib na yom, txiv lws theej kab na yom. Kuv niam lawv cog laib no na yom, kuv niam lawv cog laib no ces kuv niam thiaj li muab coj los rau peb noj no na. Cov no ces yus mus yuav nram tab laj ces kim kim kawg na. Txom txom nyem xwb ces yuav nram tab laj noj ces peb kuj cog tsis muaj na yom, cog tsis muaj ces kuv tus me nyuam ces nqhis tshaj plaws li, mus yuav nram tab laj noj xwb ces noj tsis kuv yees li na. Ces hnub no kuv niam thiaj muab tau ib co ntau no tuaj, cov no ntau kawg li na. Lub sij hawm no ces nws kuj siav siav thiab na yom, nws kuj qab qab zib na. Cov no mas yus mus yuav nram tab laj mas ib lus no yog ntawm peb Nyab Laj no ces ib lus yog 25 nyiaj Nyab Laj na. Yog cov tsis tshuav qab no ces 25 nyiaj Nyab Laj na, yog ib lus ces yog 25 nyiaj Nyab Laj. Ho cov nws qab qab es nws ho yog zoo yam cov no na yom, es lawv muab lub khaum ntawv tseem ntim rau no ces nws ib lus ko yog 30 phav, 30 txheeb nyiaj Nyab Laj thiab na yom. Ces kuv tsis paub tias nyiaj txawv teb chaws xyov tas li cas na yom. No ces nws zoo no na. Tab sis zoo nkaus li pheej pom tsis tshua tseeb na yom, nws liab liab na tab sis pom tsis tshua tseeb ces zoo nkaus li uas cov no ces nws tsis tau siav them pes tsawg thiab na yom, tsis tau siav them pes tsawg ces zoo nkaus li uas nws tseem tawv tseem me ntsis tuab tuab na. Cov phooj ywg sawv daws na, los nrog kuv noj ua ke os. No ces kuv ob tug me nyuam mus kawm ntawv na yom, ces nag hmo nyuam qhuav tuaj txog ces nag hmo kuv ob tug me nyuam ho mus tau ntxov zog lawm ces nkawd tsis tau noj na. Ces lim tseem nyam nkawd los nkawd mam li los noj na. Kuv niam kuj hu maiv tuaj tias kuv niam kuj tsis khaj thiab no na yom, kuj tsis khaj thiab no ces ib ob hnub no yog tias kuv xyeej no ces kuv yuav mus saib kuv niam na, cov phooj ywg sawv daws. Kuv niam ces ib txwm nws nrog kuv nyob ua ke na yom, tab sis tau muaj ob xyoos los peb xyoos no ces nws ho mus yuav txiv nyob rau puag tim Pus Hooj na yom, puag tim lub xav Pus Hooj na. Ces no mus deb deb kawg thiab ces cej xes ces kuj mus ib me ntsis xwb txog lawm tab sis tsis muaj hauj lwm ntau ntau ces tsis khoom mus na, tsis khoom mus ces no kuv niam kuj hu maiv tuaj tab sis me nyuam mus kawm ntawv tag thiab tsis muaj neeg hlais zaub nyuj rau nyuj noj ces kuv twb tsis khoom mus li. Ces tej hnub me nyuam kawm ntawv los tseem nyav no ces kuv mam li mus ib hnub na. Yog yus niam ces yus niam hlub hlub yus, yus niam thiaj paub paub hais tias yus nqhis yam twg rau yam twg thiab yus niam thiaj pom yus txoj kev khwv xwb os cov viv cov ncaus txhua leej txhua tus os. Tsis yog yus niam yus txiv ces yus txawm khwv khwv tshuav tuag xwb los yeej tsis muaj neeg pom li na. Zoo no yom. Tab sis kuv niam ces nws ua neej tsis pom txoj hmoo li ces mus ua niam rau ub rau no xwb. Ces ua niam ces zoo nkaus li tsis muaj nuj nqis rau tej neej tej tsav, rau tej kwv tej tij li na cov phooj ywg sawv daws. Tab sis yog yus niam ces yus yeej tsis thuam lawv li os. Yus xav tias tej zaum lawv kuj xav xav tau qhov zoo los lawv ua lub neej tsis pom txoj hmoo ces lawv thiaj li mus ua ua ob peb tom neej li ntawd thiab no na yom. Ces yus kuj hlub hlub tshaj plaws li thiab na. Thaum kuv niam nyob ze kuv ces kuv niaj hnub mus pab kuv niam ua teb, kuv niam ua qhov twg tsis tag los kuv mus nrog kuv niam ua. Tab sis zoo no ces kuv niam mus deb deb lawm ces kuv muaj muaj hauj lwm ntau ntau thiab tsis tas li los me nyuam mus kawm ntawv tag ces tsis muaj leej twg los saib yus tej tsiaj txhu, los saib vaj saib tsev tej ko lawm ces kuv thiaj tsis tau mus li xwb na. Twb laus laus no los yus niam yuav noj qhov twg los yus niam tseem tseg ntshis rau yus noj. Lawv tau ib daig tshiab hnav los lawv hnav ib daig lawv tseem tseg ib daig rau yus thiab na. Nyob peb no ces cov txiv no ces kim kim kawg na, ces cov ntawm tab laj ces noj tsis kuv yees li na, cov no ces nws tsis tshua qab zib npaum li cov nrad no yom, tab sis mas yog khoom toj siab ces noj ces tsis muaj mob na. Cov phooj cov ywg sawv daws na, nej ho los koom koom nrog kuv os. Nej ho hlub tshua txog kuv thiab no los ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv ces ua lub neej txom txom nyem kawg li thiab na yom. Cov twb txhawb txhawb kuv lawm los kuv ua nej tsaug ntau ntau na. Ho cov tsis tau txhawb los thov pab los txhawb thiab na, pab los txhawb, txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na, cov phooj cov ywg sawv daws na, es kuv ua nej tsaug ntau ntau txhua txhua lub sij hawm uas nej los saib saib kuv thiab os. Thov kom peb cov Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom. Lub sij hawm no ces muaj muaj kab mob ces sawv daws yeej txhawj txhawj kawg na yom. Ces thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev noj qab haus huv xwb os cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Es kuv los ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab na.